Benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Indonézia rejista pasientes koronavírus 30 resin, no rejista númeru mortál ida. Tuir informasaun husi funsionáriu Ministériu Saúde Indonézia, Ahmad Yuryanto hateten, númeru mortál dahuluk iha país aziátiku ne'e mai husi sidadaun estranjeiru ida ho tinan 53. Funsionáriu Ministériu Saúde ne'e afirma katak sidadaun estranjeiru ne'e mate tanba iha estadu krítiku molok internada iha ospitál. Autoridade Saúde Indonézia la mensiona detalle feto ne'e mai husi nasaun ne'ebé no la sita sidade nia naran no ospitál ne'ebé feto ne'e baixa ba. Maibé hateten de'it katak embaixadór husi país orijen hatene ona katak nia sidadaun na'in ida mate tanba koronavírus, tanba ne'e sei halo hela preparasaun hodi lori mate-isin ba país orijen. Tadi malam sekitar pukul 02 lewat sedikit, pasien dengan identitas nomor 25 meninggal dunia. Pasien ini memang masuk di rumah sakit sudah dalam keadaan sakit berat, karena memang ada faktor penyakit yang mendahuluinya, di antaranya adalah diabetes, hipertensi, kemudian hipertiroid, dan penyakit paru obstruksi menaun yang sudah cukup lama diderita. Pasien ini adalah seorang perempuan usianya 53 tahun, dan dia adalah WNA. Kedutaan besar dan sebagainya sudah tahu sejak awal, dan sekarang sedang dalam proses untuk mengirimkan kembali jenazahnya ke negaranya, dan selama perawatan didampingi oleh suaminya. Pasien 06 dan pasien 14 ini sudah dua kali diperiksa negatif. Artinya sekarang kita sedang mengedukasi mereka untuk persiapan pulang dengan melaksanakan self isolated. Artinya dia harus melakukan isolasi diri di lingkungan keluarganya. Portavós Ministériu Saúde ne'e reforsa katak Indonézia aumenta ona númeru unidade saúde 100 resin hodi halo teste no kuida pasientes koronavírus. Atu kombate propagasaun koronavírus iha Indonézia, Ministra Negósiu Estranjeiru Retno Marsudi anunsia ona katak hahú loron 8 fulan ne'e governu Jakarta sei halo restrisaun ba entrada no tránzitu vizitantes estranjeirus ne'ebé mai husi nasaun tolu hanesan husi Xina kontinentál, Iraun, Itália no Koreia do Sul. To'o agora Indonézia konfirma ona pasientes koronavírus hamutuk na'in 26. Kamboja konfirma kazu koronavírus ba dahuluk. Tuir informasaun konfirmadu husi Ministériu Saúde Kamboja, liuhusi konferénsia imprensa hateten nasaun ne'e rejista kazu pozitivu vírus korona dahuluk husi mane ida ho tinan 38, tanba halo kontaktu direta ho pasientes koronavírus ida husi Japaun. ជាមួយបុរសជនជាតិជប៉ុនអាយុ 40 ឆ្នាំ Iha mane ida halo kontaktu direta ho japonés ida ho tinan 40, ne'ebé iha vírus COVID-19 nia teste ba pozitivu ba vírus COVID-19. Maibé na'in tolu seluk, mane ida no feto rua, hetan rezultadu negativu. Grupu médiku iha Ospitál Referénsia Siem Reap trata no monitoriza hela sira na'in tolu nia saúde ho esforsu másimu durante loron 14 nia laran. នេះនៅក្នុងរយៈពេល 14 ថ្ងៃទៀត Japonés ne'ebé pozitivu koronavírus sai ona husi Kamboja via Siem Reap, besik templu antigu Angkor Wat ne'ebé konsidera nu'udar atrasoens turístikas prinsipál iha rejiaun ne'e. Antes ne'e Kamboja mós relata kazu infesaun dahuluk husi sidade xinés ida, maibé pasiente ne'e rekupera no fila ona ba uma. Atu prevene vírus ne'e labele hada'et ba labarik ki'ik, Primeiru-Ministru Kamboja orienta Ministériu Edukasaun atu suspende provizóriu atividade eskolár iha rejiaun Siem Reap, no kansela mós atividade komemorasaun tinan foun ne'ebé tuir ajenda sei realiza iha fulan Abríl. Singapura konsidera surtu koronavírus ne'ebé espalla ba nasaun hotu iha mundu hahú mosu hanesan pandemia. Asuntu ne'e hato'o husi Ministru Dezenvolvimentu Nasionál, Lawrence Wong, ba jornalista sira liuhusi entrevista koletiva iha Singapura. So it is starting to look like a global pandemic. Entaun, hahú mosu ona pandemia globál ida iha fatin hotu iha mundu. No hanesan ha'u hateten ona, sei la posivel atu ita nonook ka taka ita-nia an. Saida mak ita bele halo, maske bainhira ita ne'e sai prevalente liu iha mundu mak mantein nivel vijilánsia balun. Hanesan ohin ami halo ona. Iha fronteira, iha postu kontrolu, atu ami bele eskolla no identifika ema ne'ebé ho sintomas, ho vijilánsia maka'as, no hafoin ami husu ba sira atu halo teste, hanesan nivel kontrolu ida iha fronteira. So that might still remain as one level of control at the border. Iha fatin hanesan, Ministru Saúde Singapura, Gan Kim Wong hateten, mortál lokál rezulta husi vírus lokál sei la evitavel ka inevitavel iha momentu sertu. And for patients in ICU, they are generally quite critical. And I mentioned before that No ba pasiente sira iha unidade tratamentu intensivu, jeralmente sira iha estadu krítiku ne'ebé bastante. No ha'u mensiona antes katak eventualmente ami preparadu hela. Bainhira akontese fatalidade ka azar ruma, to'o agora ami-nia profisionál saúde sira iha ami-nia ospitais daudaun ne'e hala'o servisu maka'as. Tenta hodi halo servisu ne'ebé di'ak, hodi fó apoiu ba sira, no hein katak sira bele rekupera, maibé ida-ne'e mak inevitavel ka la evita katak iha momentu ruma ami sei haree fatalidade husi COVID-19, hanesan ita haree iha fatin hotu iha mundu. Entaun ha'u hanoin katak ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé ami presiza preparadu ho mentalmente ba ida-ne'e. Issued quarantine orders for the cabin crew that in fact were exposed and therefore at risk. Propagasaun infesaun atinje parte balun iha mundu ho lalais, inklui iha Europa no Amérika do Norte iha últimu loron hirak ne'e. OMS seidauk klasifika situasaun atuál hanesan pandemia ida, maibé afirma ona katak Ajénsia Nasoins Unidas sei uza termu refere bainhira nesesáriu. COVID-19 infeta ona ema iha mundu hamutuk 100.000 resin, maioria husi ema hirak ne'e mak iha Xina, fatin ne'ebé vírus refere mosu ba ka fatin orijen husi vírus ne'e. Indonézia bandu entrada no tránzitu ba vizitantes estranjeirus husi Iraun, Itália, Koreia do Sul no Xina kontinentál, hafoin nasaun ne'e rejista kazu pozitivu koronavírus. Iha fin de semana ne'e, Indonézia konfirma katak iha ema na'in-rua ho tinan 30 aprezenta rezultadu pozitivu koronavírus, hodi eleva kazus konfirmadus aumenta ba na'in-haat, hafoin iha segunda-feira liubá Indonézia anunsia primeiru kazu konfirmadu rua, inan no oan ne'ebé hela iha área Depok. Perkembangan dari kasus yang sudah kita declare kemarin, kasus nomor 1, 2, 3, dan 4. Alhamdulillah, tadi pagi saya sudah dapat laporan dari Rumah Sakit Sulianti Saroso yang merawat bahwa kondisinya baik, semakin membaik dari hari ke hari. Tentunya yang satu dua sebenarnya tinggal menunggu pemeriksaan laboratorium saja. Kalau sudah negatif, dua kali negatif pasti akan dipulangkan. Tidak ada keluhan apa pun, sudah baik. Sementara kasus tiga dan empat yang baru kita sama-sama sampaikan kemarin, sekarang ini sudah nggak panas lagi, pileknya sudah nggak terlalu parah juga, sudah jarang-jarang, batuk juga sudah berkurang. Mudah-mudahan dalam perawatan lebih lanjut, dua orang yang terakhir ini, tiga dan empat, akan segera menjadi baik. Kemudian yang suspek yang lainnya juga kita monitor terus, kondisinya semakin baik, tetapi tetap bahwa pemeriksaan laboratorium akan kita lakukan hari demi hari. Total 227, sekarang pasti lebih dari itu. Suspek kemarin saya bilang 13 kan? Ya. Sudah berkurang dua kan? Oke. Karena sudah jadi positif. Portavós Ministériu Saúde ne'e reforsa katak Indonézia aumenta ona númeru unidade saúde ne'ebé preparadu hodi kombate surtu koronavírus. Ministériu Saúde Indonézia mós prepara ona ospitál referénsia 100 resin hodi halo teste no trata pasiente koronavírus. Kita sudah menambahkan rumah sakit dari yang semula 100 rumah sakit rujukan, sekarang menjadi 132 rumah sakit rujukan. Ada Permenkesnya sudah ditandatangan. 132, menjadi 132. Pasien dalam pengawasan atau spesimen yang kita terima untuk diperiksa yang berasal dari rumah sakit itu 156. Artinya ada 156 pasien dalam pengawasan. Berasal dari 35 rumah sakit yang tersebar di 23 provinsi. Hasilnya, ini akumulasi datanya, hasilnya dua positif yang kita sebut sebagai kasus nomor 1 dan kasus nomor 2. Oleh karena itu, jangan ditanyakan siapa nomor 1, siapa nomor 2. Jangan ditanyakan rumah sakitnya di mana. Kemudian masih ada sembilan yang kita menunggu cross check hasil pemeriksaannya. Iha Ospitál Bogor realiza ona teste seguransa hodi prepara ba posivel surtu vírus enkuantu iha kapitál Jakarta intensifika ona triajen saúde iha terminál transporte públiku. Atu kombate propagasaun koronavírus, Ministra Negósiu Estranjeiru Indonézia Retno Marsudi hateten, hahú loron 8 fulan ne'e Indonézia sei bandu entrada no tránzitu ba vizitante estranjeirus ne'ebé halo ona viajen ba sidade hirak ne'ebé afeta ona ba surtu koronavírus, hanesan Iraun, Itália, Koreia do Sul, inklui Xina kontinentál. Diplomata ne'e hateten vizitantes provenientes husi fatin seluk aleinde nasaun tolu ne'e presiza aprezenta sertifikadu ne'ebé emitidu husi autoridade saúde hodi komprova katak sira saudavel. Bagi para pendatang atau travelers yang dalam 14 hari terakhir melakukan perjalanan di wilayah-wilayah sebagai berikut. Untuk Iran, yaitu Tehran, Qom, Gilan. Untuk Italia, wilayah Lombardi, Veneto, Emilia-Romagna, Marche, dan Piedmont. Untuk Korea Selatan, kota Daegu dan provinsi Gyeongsangbuk-do. Untuk seluruh pendatang travelers dari Iran, Italia, dan Korea Selatan di luar wilayah tersebut, diperlukan surat keterangan sehat atau health certificate yang dikeluarkan oleh otoritas kesehatan yang berwenang di masing-masing negara. Bagi warga negara Indonesia yang melakukan perjalanan dari tiga negara tersebut, terutama dari wilayah-wilayah yang saya sebutkan tadi, maka akan dilakukan pemeriksaan kesehatan tambahan di bandara ketibaan. Tuir dadus husi OMS hateten, ema liu 100.000 mak diagnostikada ba koronavírus, no hamate ona ema 3.484. Kazu konfirmadu iha rejiaun Ázia Pasífiku kontinua aumenta, liuliu iha Koreia do Sul, ne'ebé iha fin semana ne'e rejista ona kazu hamutuk 274. Austrália lansa pakote saúde ho montante dólares biliaun ida resin hodi kombate koronavírus. Governu Austrália anunsia ona pakote ida ba saúde ho montante dólares bilhões 1.56, ne'ebé sei propoin ba kriasaun klínikas hodi koko isin-manas no oferese instalasoens gratuitas atu sidadaun hotu bele halo konsulta médikus liuhusi video call, nune'e bele kombate diseminasaun koronavírus. Today, $2.4 billion is being committed in substantively. Iha loron ida-ne'e, bilhões 1.56 ne'ebé komprometidu ba programa substansialmente diresionadu ba demanda hodi apoiu saúde no bem-estar australianu. Sei gastu de'it menus husi dólar biliaun 1.2. Iha ami-nia espetativa ba tinan finanseiru ne'e, prinsipalmente ba impaktu husi vírus ne'ebé aumenta iha fulan tuirmai. Particularly as the virus and its impacts ramp up in the months ahead. Iha fatin hanesan, Ministru Saúde Austrália, Grant Hunt hateten, husi video call ne'e bele fasilita idozus, inan isin-rua no labarik ki'ik ne'ebé izola iha uma, atu simu akonsellamentus husi médiku via telefone, la presiza hakat ba sentru saúde. For our elderly, for Indigenous Australians over the age of Ba idozus australianu indíjenas ho tinan 50 ba leten, idozus ne'ebé liu ona tinan 70, ema ne'ebé iha moras krónika, inan isin-rua, ka inan-aman ne'ebé ho oan ki'ik, ne'ebé izolada iha uma. Sira bele simu akonsellamentu husi telefone. Ida-ne'e signifika, sira la presiza nesesariamente ba klínika jerál ka ba iha ambiente ospitalár, se karik sira iha problema ho imunidade. Pasu tuirmai mak ami sei espande klínikas respiratórias, ne'ebé dala ruma ita hanaran klínikas emerjentes, sira sei iha ne'ebá, aleinde klínika jerál, departamentu emerjénsia no ajuda husi televizaun. To the general practice, the emergency department and the telehealth. Governu federál afirma mós katak husi pakote finansiamentus ikus ne'e sei inklui mós dólares milhões 500, ne'ebé anunsia ona iha semana kotuk hodi suporta kustu sistema saúde ba kombate surtu. Austrália halo hela esforsu hodi kombate vírus ne'e tanba sei fó impaktu signifikativu ba ekonomia, hafoin Departamentu Tezouru alerta katak surtu koronavírus sei hamenus pontu persentuál kresimentu ekonomia iha primeiru trimestre. Nune'e mós sei estende proibisaun viajen ba Itália, hafoin Roma halo blokeiu ba nasaun hotu hodi kontrola propagasaun vírus. Austrália rejista ona kazu koronavírus hamutuk 106, no rezulta ona ema na'in-tolu mate. Númeru mortál husi koronavírus iha nivel mundiál aumenta ba 3000 resin, no númeru infetadu atinje ona 100000 resin. Kau, ema ne'ebé kontajiadus hamutuk 80.695, no ema ne'ebé mate 3000 resin, no anunsia tan kazu infesaun 44, no vítima mortál foun 27, entre sábadu tuku 5 no segunda-feira tuku 9 oras lokál. Nasaun ne'ebé afetadu liu hafoin Xina mak Koreia do Súl, ho totál númeru infesaun hamutuk 7000 resin, no vítima mortál hamutuk 48, inklui kazu foun 300 resin, tuir fali mak Itália, no kazu infesaun hamutuk 5000 resin, no mate 233. Iraun rejistadu kazu 5000 resin no mate hamutuk 100 resin, no Fransa rejistadu kazu infesaun 900 resin, inklui kazu foun 200 resin, no ema ne'ebé mate 16. Dezde sábadu lokraik, Xina, Koreia do Súl, Fransa no Austrália rejista tan vítima mortál foun, enkuantu iha Arjentina anunsia vítima mortál dahuluk ualu, no númeru mortál hamutuk 149. Iha Estadus Unidus Amérika no Kanadá, kazu infesaun hamutuk 270, no mate na'in 16. Iha Oseanu kazu infesaun hamutuk 83, no mate na'in tolu. Iha Áfrika rejistadu kazu infesaun 78. Iha Amérika Latina no Karaibas rejista kazu infesaun hamutuk 66, no mate na'in ida. Organizasaun Saúde Mundiál deklara surtu koronavírus hanesan pandemia. Relasiona númeru mortál no infetadu ne'ebé espalla ho lalais ba nasaun 100 resin iha mundu, tanba ne'e OMS deklara epidemia koronavírus foun ne'e hanesan pandemia ba dahuluk iha tinan ne'e. Diretór Jerál OMS hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha Jenebra. Describing the situation as a pandemic does not change WHO's assessment. Deskreve situasaun ne'e hanesan pandemia ida la altera avaliasaun OMS hasoru ameasa ne'ebé reprezenta husi vírus. Ida-ne'e la altera saida mak daudaun ne'e OMS halo. No ida-ne'e sei la muda saida mak nasaun sira tenke halo. Antes ne'e ami nunka haree pandemia ida ne'ebé provoka husi koronavírus. No ami nunka haree pandemia ida ne'ebé bele kontrola iha tempu ne'ebé hanesan. Iha loron no semana tuirmai ami espera atu haree númeru kazu, númeru mortál no númeru nasaun sira ne'ebé infetadu sei kontinua aumenta liután. OMS avalia hela surtu ne'e durante iha tempu hotu no profundamente ami preokupadu tebes ho nivel alarma husi propagasaun no gravidade no mós nivel alarma ne'ebé la iha asaun. Levels of spread and severity and by the alarming levels of inaction. Diretór Jerál OMS ne'e mós husu ba komunidade globál atu intensifika esforsu hodi kontrola no limita surtu refere, tanba liuhusi medidas agresivas sei la dezempeña papél importante hodi kontrola epidemia COVID-19 ne'e. Iha semana hirak liubá, funsionáriu OMS sinaliza katak bele uza liafuan pandemia hanesan termu deskritivu, maibé enfatiza katak ida-ne'e la iha signifikadu legál. OMS la iha kategoria ida hodi deklara pandemia menus gripe, maibé koronavírus foun ne'e la'ós gripe. Iha sorin seluk, xefe programa emerjénsia OMS, Mike Ryan, hateten, situasaun iha Iraun daudaun ne'e sériu tebes, no ajénsia hakarak haree intensifikasaun vijilánsia ho kuidadu ba ema ne'ebé moras. Tuir dadus atuál, númeru mortál husi COVID-19 iha nivel mundiál hamutuk 4500 resin, no númeru infetadu ultrapasa ona ba 100000 resin. Númeru mortál no infesaun husi COVID-19 ne'e maioria husi Xina, no tuir kedas mak Itália, Iraun, Koreia do Sul, inklui España. Merkadu asaun globál monu tanba agravasaun epidemia koronavírus. Merkadu finanseiru globál ne'ebé monu aumenta preokupasaun ba dezaselerasaun ekonómiku ne'ebé prolongada. Tanba ne'e presiza izensaun finanseira, tanba indústria sofre hela ho problema epidemia koronavírus. Espesialista merkadu Frankfurt, Robert Halver, hateten, indústria Alemaña afetada hela, no sei kontinua afeta maka'as. Espesialista ne'e husu atu urjente aumenta osan ba merkadu, no introdús polítika fiskál bainhira konsentra iha gastus. Das Coronavirus hat die Weltwirtschaft fest im Griff. Ekonomia mundiál daudaun ne'e kontrolada husi koronavírus. Ami hein hela notísia ne'ebé la di'ak. No notísia la di'ak ba ekonomia signifika notísia la di'ak ba emprezas no rendimentu emprezas ne'ebé menus ka ki'ik. No daudaun ne'e kauzadu impaktu boot iha merkadu asaun sira. Und das schlägt jetzt fundamental massiv auf die Aktienmärkte ein. Asaun europeia loke asentuadamente tun, ho asaun viajen ne'ebé sofre impaktu boot, índise PEN europeu Stoxx 600 tun ba pursentu 3,5, DAX tun ba pursentu 3,5, FTSE husi Grã-Bretanha iha pontus 100 tun ba pursentu 3,2, no CAC husi Fransa monu ba pursentu 3,7. MSCI All Country World Index ne'ebé akompaña asaun sira iha nasaun 49 tun ba pursentu 0,84. Presu petróleu mundiál tun ba pursentu 22, tanba Arábia Saudita suspende presu de venda. Iha semana ne'e, presu petróleu mundiál tun ba pursentu 22, hafoin prinsipál esportadór petróleu Arábia Saudita deside hodi redús sira-nia presu venda ofisiál no aumenta produsaun. Arábia Saudita foti desizaun ne'e hafoin enkontru entre Organização dos Países Exportadores Petróleo, OPEC, ho aliadu ne'ebé lidera husi Rúsia iha Viena. Reuniaun ne'e termina sein iha rezultadu pozitivu, tanba Estadu membru Organização dos Países Exportadores Petróleo, OPEC, rekomenda ba Rúsia atu apoia proposta ba kortes adisionais produsaun petróleu baris biliaun 1,5 kada loron, ne'ebé sei hahú iha inísiu fulan oin to'o finál tinan ne'e, tanba propagasaun koronavírus ne'ebé prejudika atividade ekonómika globál no impede demanda petróleu. Maibé Rúsia akuza nia apoiu kortes profundu ba produsaun petróleu, maske hetan ameasa husi surtu koronavírus. Arábia Saudita ho Rúsia kompete hela atu partisipa iha merkadu hamutuk ho produtores shale oil husi Estadus Unidus, ne'ebé nunka partisipa iha paktu de limitasaun produsaun. Frakasu negosiasaun entre nasaun rua ne'e sei hamosu implikasaun boot, tanba líder de facto OPEC, Arábia Saudita ho Rúsia, aproveita negosiasaun kona-ba petróleu ne'e atu konstrui parseria polítika hodi fó apoiu efetivamente ba frakasaun hirak ne'ebé envolve iha funu sivíl Síria. Koreia Norte dezenvolve tratamentu antivirál, enkuantu Estadus Unidus inisia teste semi-automatizadus ba koronavírus. Tuir publikasaun husi média estatál KCNA hateten, sentru peskiza ida iha Koreia do Norte afirma katak sira hahú dezenvolve ona injesaun antivirál hodi kontra koronavírus. Maibé vídeo ne'ebé publika husi KCNA ne'ebé Reuters la konsege verifika independentemente hatudu, peskizadores bioenjeñaria husi Akademia Siénsia Estaduál halo hela teste ba injesaun foun ne'e iha laboratóriu. Maske Koreia do Norte hahú dezenvolve ona antivirál kontra koronavírus, maibé to'o agora nasaun ne'e seidauk rejista kazu infesaun. Iha sorin seluk, sistema saúde Nova Iorke anunsia katak sira mós halo ona teste semi-automatizadus COVID-19 iha laboratóriu ida fora husi sidade Nova Iorke. Teste laboratóriu ne'e realiza hafoin iha semana kotuk Northwell Health hetan permisaun husi governu federál atu halo fali teste husi manuál ba semi-automatizadus. Nova Iorke no Washington konsidera nu'udar estadu federál ne'ebé afeta liu ba surtu koronavírus ne'ebé konfirma ona kazu hamutuk 10. Númeru mortál husi COVID-19 iha Estadus Unidus Amérika hamutuk 30 resin, kazu konfirmadu hamutuk 1000 resin, no ema ne'ebé rekupera ona hamutuk 15. Atu kombate propagasaun COVID-19, Estadus Unidus Amérika administrasaun Donald Trump foti ona desizaun hodi suspende viajen hotu husi Europa ba Estadus Unidus Amérika durante fulan ida. Fabrikante jel antibaktéria iha Fransa aselera produsaun tanba demanda ba produsaun ne'e aas tebes relasiona ho surtu koronavírus. Produtu ijiene no limpeza husi fabrikante belga Christens iha Fransa triplika produsaun jel antibaktéria tanba aumenta demanda konsumidores ba produtu idroalkoólikus ne'e tanba surtu husi koronavírus ne'ebé hamate ona ema 4000 resin iha mundu. The demand has been exploding. Demanda esplodiu inkrivelmente. Ohin loron ami hasoru demanda ida ne'ebé ami labele responde korretamente. Cannot supply correctly. Relasaun ho demanda ne'e aas, fabrikante ne'ebé lokaliza iha sidade Vétroz, oeste Fransa, aumenta kapasidade hodi prodús jela antibaktéria tonelada 3000 kada tinan, kompara ho tinan hirak liubá, ne'ebé normalmente prodús de'it 1000 kada tinan. We produce normally about 1000. Normalmente ami prodús tonelada 1000 kada tinan. Ohin loron ami iha ritmu produtu ne'e tonelada 3000 kada tinan. Entaun ami kuaze atinje ami-nia objetivu iha finál fulan Marsu ne'e. Our objectives at the end of March. Governu fransés deside atu regula presu jel antibaktéria, hafoin presu aumenta wainhira akontese surtu koronavírus, maibé diretór empreza ne'e hateten sei la aumenta presu ba produtu jel antibaktéria, tanba hakarak konstrui relasionamentu ne'ebé naruk ho kliente. Tuir dadus atuál husi OMS hateten koronavírus espalla ona ba nasaun 100 resin iha mundu, númeru ema infetadu husi vírus ne'e ultrapasa ona ba 100.000 resin, hodi prejudika kresimentu ekonomia mundiál no merkadu finanseiru. Aleinde ne'e, halo ema barak mak sulan iha uma no abandona nia servisu, eskola barak taka, reuniaun no eventu boot barak mak kanseladu. Polísia Indonézia halo inspesaun ba farmásia no fábrika hodi evita manipulasaun presu máskara no prodús máskara ilegál. Autoridade Seguransa Provínsia Bali, Servisu Autoridade Saúde no Komérsiu halo inspesaun ba farmásia, distributór no armazén balun iha Denpasar atu evita autór negósiu halo manipulasaun folin máskara. Kita bersama Dinas Perdagangan dan Dinas Kesehatan melakukan razia dan sidak gabungan di wilayah Denpasar, yaitu di apotek-apotek maupun distributor dan gudang-gudang di wilayah Denpasar. Kita berupaya untuk melakukan pencegahan dan kita juga menghimbau kepada pelaku usaha, baik itu perorangan maupun badan usaha, untuk tidak melakukan penimbunan masker dan menjual dengan harga yang tidak wajar. Dan apabila nanti akan kita temukan, kita akan tindak sesuai dengan ketentuan perundang-undangan yang berlaku. Inspesaun separadas halo mós iha Jakarta hodi buka tuir fábrika improvizadas no kaptura ona ema balun ne'ebé deskonfia prodús máskara falsu. Durante semana ne'e, Indonézia konfirma ona pasientes koronavírus hamutuk 19. Super-erói Indonézia uza ai-moruk herbál tradisionál hodi luta kontra koronavírus. Relasiona ho koronavírus ne'ebé hamosu pániku globál, maibé kazál ida iha Sukoharjo, provínsia Java Sentrál, Indonézia hateten, to'o ona tempu atu aselera no halo asaun hodi kombate surtu ne'e. Ativista sosiál Angus Widanarko ho nia feen-kaben Viena Nawangsari foti inisiativa liuhusi atividade sosiál hodi konsientiza públiku liuhusi ervas tradisionál ne'ebé koñesidu ho jamu, hodi kombate moras, inklui koronavírus. Kazál ne'e hatais roupa Batman hodi esplika kona-ba benefísiu jamu ne'e ba motorista sira iha sidade Sukoharjo. Segala macam cara itu namanya untuk mengedutainment, edukasi dan entertainment. Jadi masyarakat itu tidak hanya mendapatkan sosialisasi yang biasa aja, tapi mereka juga terhibur, baik ini ya, tatapan mata sambil pendengaran juga. Jadi tatapan mata terhibur, kita pakai kostum yang identik dengan apa yang kita temakan. Hari ini temanya adalah daya tahan tubuh kuat bersama jamu untuk mengatasi segala macam virus. Sedangkan ini virus yang lagi menyebar adalah corona. Agar terhindar dari virus-virus, termasuk dengan menghindari virus-virus, terutama virus-virus untuk virus corona yang saat ini lagi menyebar di seluruh kalangan, dan minum jamu untuk menjaga imun dalam tubuh manusia. Kazál ne'e hateten jamu ne'ebé sira prodús hanesan atividade sosiál ne'ebé realiza kada fim de semana, hodi ajuda ema seluk atu kuida saúde, no akonsella públiku atu labele sente pániku ho epidemia koronavírus ne'ebé espalla ona ba nasaun 100 resin iha mundu, inklui Indonézia, ne'ebé konfirma ona pasiente koronavírus hamutuk na'in 19. Papa Francisco aseita renunsia kardeál fransés tanba deskonfia envolve iha kazu abuzu seksuál infantíl. Qu'est-ce que vous attendez de ce deuxième procès ? Tuir komunikadu ne'ebé fó sai husi Arsebispu Reims iha semana ne'e hateten, Santu Padre aseita ona renunsiasaun ne'ebé aprezenta husi Kardeál fransés Philippe Barbarin, tanba deskonfia komete kazu abuzu seksuál. Antes ne'e, iha fulan Janeiru liubá, Tribunál Apelasaun Fransa anula ona desizaun kontra Barbarin, ne'ebé kondenadu iha tinan kotuk, tanba falla denunsia ba akuzasaun abuzu seksuál. Kardeál Philippe Barbarin, ho tinan 69, nu'udar klérigu alta eskalaun iha Igreja Katólika, ne'ebé envolve eskándalu abuzu seksuál infantíl iha Fransa. Iha fulan Marsu tinan kotuk, kardeál ne'e simu pena suspensaun fulan 6, maibé Barbarin nega alegasaun ne'e, hodi aprezenta fali rekursu atu kontesta desizaun ne'e. Tribunál Lyon deside ona katak dezde fulan Jullu tinan 2014 to'o fulan Juñu tinan 2015, Barbarin taka alegasaun abuzu seksuál hasoru eskuteirus iha dékada 80 no inísiu tinan 90, ne'ebé komete husi eis-padre katóliku Fransa Bernard Preynat. Papa Francisco realiza misa semanál liuhusi vídeo hodi evita diseminasaun koronavírus. Buongiorno. Foin primeira vez Papa Francisco prezide orasaun tradisionál dominikál liuhusi videokonferénsia ne'ebé transmite direta husi biblioteka privada. Santu Padre rekoñese misa semanál ne'e estrañu uitoan, la hanesan baibain ne'ebé sempre selebra liuhusi varanda Palásiu Apostóliku Vatikanu. Durante misa ne'e Papa husu ba sarani hotu atu reza ba povu síriu, espesialmente ba povu iha rejiaun Idlib, noroeste Síria, ne'ebé agora daudaun enfrenta hela krize migratória. Fratelli e sorelle, buongiorno. È un po' strana. Keridus irmaun no irmans, bondia. Ne'e estrañu uitoan, orasaun Angelus ba loron oin hamutuk Papa ne'ebé prezu hela iha biblioteka. Maibé ha'u haree imi, ha'u besik ho imi. Ha'u hakarak hahú hodi agradese ba grupu ne'ebé marka prezensa iha ne'e no hodi luta ba povu eskesedu iha Idlib. Obrigadu. Obrigadu ba buat ne'ebé imi halo ona. Maneira prezide Angelus ohin mak atu kumpre medida prevensaun, atu nune'e ita bele evita hasoru malu ho ema ne'ebé bele fasilita transmisaun vírus. Così evitare piccoli affollamento di gente che può favorire la trasmissione del virus. Líder Igreja Katólika Mundiál ne'e hateten nia orasaun sei hamutuk nafatin ho infetadus koronavírus no pesoál médiku sira. Santu Padre hein katak iha tempu Kuarezma ne'e sei ajuda fó sentidu evanjellu iha momentu ne'ebé mosu provokasaun no susar. Iha finál omilia, Papa hakat ba janela palásiu hodi kumprimenta sira ne'ebé partisipa misa liuhusi ekran ne'ebé montadu iha Prasa São Pedro. Komunikadu husi Vatikanu hateten medida ne'e atu evita risku diseminasaun koronavírus. Nune'e mós governu Itália hasai ona despaxu ida hodi taka muzeu, teatru no sinemas iha territóriu to'o loron 3 fulan Abríl, hodi kombate propagasaun koronavírus ne'ebé kauza ona ema 233 mate no 5800 resin infetadu iha Itália. Supremu Tribunál Austrália sei hahú halo audiénsia ba rekursu finál Kardeál George Pell hodi anula nia kondenasaun ba kazu abuzu seksuál infantíl. Hafoin prezu iha tinan 2019, iha tinan ne'e Supremu Tribunál Austrália sei hahú hala'o audiénsia ba eis-tezoureiru Vatikanu, George Pell, hahú husi kuarta-feira, loron 11 fulan Marsu ne'e, ba rekursu finál hodi anula nia kondenasaun tanba halo agresaun seksualmente ba labarik koru mane na'in-rua. Pell hanesan eskalaun katóliku aas liu iha mundu ne'ebé kondenadu tanba komete krime seksuál infantíl no prezu iha fulan Marsu tinan 2019 durante tinan ne'e no sei kumpre kondisaun hodi hetan liberdade kondisionál iha fulan Outubru tinan 2022. Iha fulan Setembru, Pell husu ona permisaun hodi hato'o rekursu ba desizaun Tribunál Apelasaun iha estadu Victoria, Sudeste Austrália, ne'ebé konfirma ona nia kondenasaun iha sob akuzasaun abuzu ba labarik iha Katedrál São Patrício, bainhira Pell sei asume knaar nu'udar Arsebispu Melbourne. Advogadu Pell aprezenta ona rekursu hasoru desizaun 2 husi 1 husi Tribunál Apelasaun ne'ebé hateten maioria konsidera la loos hodi konklui katak verediktu ka desizaun kulpa husi júri la iha sentidu ka irrasionál. George Pell moris iha loron 8 fulan Juñu tinan 1941 iha sidade Ballarat, estadu Victoria, Sul Austrália. ordenadu ba saserdote iha tinan 1966, hodi serví iha estadu Natal hahú husi tinan 1971 to'o 1983, inklui tinan 10 iha Ballarat. Iha tinan 1996, asume knaar nu'udar arsebispu iha Melbourne, ho nia papél atu ajuda hodi estabelese Melbourne Response, sistema formál dahuluk Igreja Katólika hodi hala'o servisu ba reklamasaun abuzu iha Austrália. Enkuantu nomeadu ba arsebispu iha Sydney iha tinan 2001, hodi asume knaar ne'ebé importante liu iha Austrália. Vatikanu taka Prasa São Pedro no Bazílika ba turista tanba epidemia koronavírus. Relasiona ho surtu koronavírus ne'ebé espalla ho lalais ba nasaun hotu iha mundu, tanba ne'e Vatikanu deside hodi taka Prasa São Pedro no Bazílika São Pedro atu prevene propagasaun vírus refere. Iha komunikadu ne'e Vatikanu bandu turista no mós grupu orientadu ka giadu sira tama ba Prasa São Pedro no Bazílika São Pedro, maibé permite de'it ba membru sarani individuál hodi halo orasaun. Liuhusi komunikadu ne'e Vatikanu mós sei taka sira-nia korreius iha prasa ne'ebé mak durante ne'e atrai tebes turista sira, hanesan livraria no servisu de fotos. Aleinde ne'e sei taka kafetaria ida iha Vatikanu laran ne'ebé durante ne'e estabelese ba funsionáriu sira. Medidas ne'e sei tama iha vigór to'o loron 3 fulan Abríl. Iha semana ne'e Primeiru-Ministru Itália Giuseppe Conte foti ona desizaun hodi bandu reuniaun públika no blokeia rejiaun norte Lombardia no provínsia viziñu hodi impede piór surtu koronavírus iha Europa. Númeru mortál husi koronavírus iha Itália hamutuk 631, númeru infetadu hamutuk 10.149. Aleinde ne'e númeru mortál husi COVID-19 iha nivel mundiál hamutuk 400.000 resin, no númeru infetadu ultrapasa ona ba 100.000 resin. Númeru mortál no infesaun maioria husi Xina no tuir kedas mak Itália, Iraun, Koreia do Sul, inklui España. Washington deklara estadu emerjénsia no suspende viajen hotu husi Europa durante loron 30 tanba surtu COVID-19. Relasiona ho númeru mortál no infetadu ne'ebé espalla ho lalais ba nasaun sira iha mundu, tanba ne'e autoridade Washington DC deklara estadu emerjénsia, tanba preokupa tebes ho konvensoens, eventus desportivus no reuniaun boot sira iha kapitál Estadus Unidus Amérika. Today, I want to announce that I am Ohin ha'u hakarak anunsia katak ha'u deklara estadu emerjénsia no emerjénsia saúde públika iha Washington DC. Maski ida-ne'e hanesan asaun administrativa ida, iha maiór parte sei fó liután podér mai ha'u hodi implementa no finansia medidas nesesárias sira, monitora no responde ba COVID-19 iha ami-nia komunidade. Measures that we need to monitor and respond to COVID-19 in our community. Xefe Administrasaun Munisipál Washington emite ona komunikadu ida hodi rekomenda katak reuniaun hotu ne'ebé la esensiál ne'ebé ho ema hamutuk 1000 resin tenke kansela to'o finál fulan ne'e. Sidade ne'e konfirma ona kazu koronavírus hamutuk 10 ne'ebé rezulta universidade iha rejiaun ne'e kansela aulas prezensiais. Númeru mortál husi COVID-19 iha Estadus Unidus Amérika hamutuk 30 resin, kazu konfirmadu hamutuk 1000 resin, no ema ne'ebé rekupera ona hamutuk 15. Relasiona ho nivel aumentu husi COVID-19 ne'e, Xefe Estadu Estadus Unidus Amérika Donald Trump anunsia ona katak sei suspende viajen hotu husi Europa ba Estadus Unidus Amérika durante loron 30 hahú husi sesta-feira ne'e. Medidas ne'e hodi kombate propagasaun COVID-19. Governu España bandu simu vizitante husi Itália tanba preokupa ho propagasaun koronavírus. Iha semana ne'e, governu España foti ona desizaun hodi kansela voo direta husi Itália durante semana rua, hodi prevene surtu koronavírus ne'ebé espalla ona ba nasaun 100 resin. Relasiona ho restrisaun ne'e, vizitante sente triste, tanba governu España la iha alternativa hodi kombate propagasaun ne'e. Aleinde bandu voo direta, governu España mós taka eskola iha rejiaun oioin no taka Kámara Parlamentu durante semana ida. Governu mós rekomenda atu evita viajen hotu iha España ka fora husi España, no bandu reuniaun interna tanba vírus ne'e infeta ona ba ema rihun resin iha Madrid, rejiaun viníkola no área rua seluk iha Baske, norte España. Itália hanesan nasaun Europa ne'ebé rejista kazu konfirmadu hamutuk 9.172, no númeru mortál hamutuk 463. No España mós hanesan nasaun boot dahaat iha zona ekonomia euro ne'ebé konfirmadu infesaun COVID-19 hamutuk 1.622, no hamate ona ema 35. Ema na'in 20 resin mate no kuaze na'in 30 kanek iha Afeganistaun, tanba hetan atake husi grupu armadu. Iha sesta semana ne'e, mais ou menus ema 27 mate no na'in 29 kanek tanba atake no tiru husi grupu armadu ba asembleia ida iha sidade Kabul, kapitál Afeganistaun. Atake ne'e akontese bainhira grupu armadu tiru metralladora ba ema lubun ne'ebé halo hela reuniaun komemorativa aniversáriu ba líder jihadista ida ne'ebé mate iha oeste Kabul. Tuir sasin ba akontesimentu ne'e hateten, tiroteiu ne'e hahú iha momentu ne'ebé Prezidente Konsellu Alta Pás Afeganistaun halo hela diskursu. یک سالروز استاد مزاری بود. Loron ida-ne'e nu'udar aniversáriu ba Mazari nia mate. Iha momentu ne'ebé ami halo dokumentasaun ba atividade komemorasaun no Khalili halo hela diskursu. Derrepente mosu tiru no ema hotu halai. Ami haree ema na'in haat ka lima kanek no latan hela iha rai. Ami la hatene saida maka akontese. پنج نفر هم تو افتیدن، زخمی شدن. دیگه هیچ نفهمیدیم که چی حالت شد. Partisipa iha enkontru ne'e maioria polítiku no funsionáriu governu, inklui Prezidente Ezekutivu Governu Afeganistaun Abdullah Abdullah, Karim Khalili no eis-prezidente Hamid Karzai. Hafoin insidente ne'e, grupu Estadu Izlámiku deklara katak sira maka asume responsabilidade ba atake ne'e. Autoridades Costa Rica prende droga kokaína tonelada 3 ne'ebé sei diresiona ba Europa. Autoridade Seguransa Costa Rica halo apreensaun ba pakote droga kokaína tonelada 3 ne'e liuhusi operasaun ne'ebé hala'o iha tempu kalan, bainhira trafikante sira-ne'e tenta atu tula ba Kolómbia liuhusi tasi Karibe no sei haruka tutan ba Europa. Lo que en apariencia pueden ser más de 3.000 kilos. Iha primeira vista haree bele liu kloridratu kokaína kilograma 3.000, ne'ebé prezumivelmente destinadu mai ami-nia nasaun. Liuhusi pontu de vista ipotétiku, ami imajina katak objetivu husi organizasaun ne'e hanesan ho kazu sira seluk ne'ebé halo armazén iha área Limón. Hafoin ne'e koloka iha kontentores laran ne'ebé destinu ikus sei diresiona ba iha Europa. Dentro de contenedores con un destino final que podría ser Europa. Tuir kronolojia, ró ne'ebé transporta pakote kokaína ne'e detetadu husi autoridade seguransa Panamá no komunika kedas ba Costa Rica hodi intersepta ró ne'e. Aleinde prende kokaína, autoridades mós hetan detein ema na'in haat iha ró laran ne'ebé kompostu husi sidadaun Kolómbia na'in tolu no Nicarágua na'in ida. Tribunál El Salvador halo julgamentu ba ofisiál polísia na'in tolu tanba deskonfia halo asasinatu ba feto transjéneru. Ofisiál polísia El Salvador na'in tolu ne'ebé deskonfia nu'udar suspeitu ba asasinatu hasoru feto transjéneru aprezenta ona iha tribunál hodi presta audiénsia pré-julgamentu. Ofisiál polísia na'in tolu ne'e enfrenta akuzasaun ba kazu omisídiu agravadu, tanba halo sekuestru no oho feto transjéneru Camila Diaz Cordova, tinan 29, ne'ebé deporta husi Estadus Unidus. Desizaun juís iha kinta-feira ne'e kontesta katak eziste evidénsia sufisientes hodi inkrimina polísia na'in tolu ne'e nia envolvimentu ba asasinatu hasoru Camila Diaz Cordova, ne'ebé deporta husi Estadus Unidus iha tinan tolu liubá. Tuir akuzasaun husi promotór hateten, polísia na'in tolu ne'e kaptura Camila Diaz Cordova iha loron 31 fulan Janeiru tinan kotuk, hodi baku no soe sai husi kareta iha estrada públiku. Feto ho tinan 29 konsege lori ba halo tratamentu iha ospitál lokál, maibé Camila kotu iis iha loron 3 fulan Fevereiru tinan 2019. Relasiona ho akuzasaun ne'e, advogadu konsidera desizaun juís la iha evidénsia sufisiente hodi kondena nia kliente, tanba la iha sasin ida mak informa katak polísia na'in tolu ne'e iha fatin akontesimentu. No hay, digamos, prueba testimonial que ubique a los agentes. La iha testemuña ida mak koloka ajente iha fatin ne'ebé vítima hetan ba. Ida-ne'e mak ami hatene, eziste elementu balu ne'ebé permite ami atu hanoin ho maneira hanesan. Ho evidénsia téknika no ezemplu pozisaun GPS kareta nian ne'ebé hatudu momentu ne'ebé sira hatún ema ne'e. Tanba ne'e ami la fiar mate-isin ne'e soe sai husi kareta. Persona se detuvo. Entonces, por eso nosotros creemos que no es un lanzamiento del cadáver. Diaz Cordova husu azilu ba Estadus Unidus iha tinan 2017, hafoin halai sai husi El Salvador, tanba hetan beibeik ameasa husi grupu ganges. Nia pedidu ne'e rejeitadu husi autoridade Estadus Unidus hodi deporta fali ba El Salvador iha tinan ne'ebé hanesan. Tuir Organizasaun Direitus Umanus lokál hateten, dezde tinan 1993, feto transjéneru hamutuk 600 resin mak hetan asasinatu iha El Salvador. Sarani katóliku rihun resin iha Arjentina halo protestu kontra legalizasaun lei abortu. Sarani Katólika rihun resin iha sidade Lausanne, hamutuk ho líder relijiozu partisipa misa jerál, hodi halo protestu liuhusi orasaun kontra medidas ba legaliza abortus. Durante misa jerál ne'e, Monseñór Arjentina Oscar Ojea iha nia omilia hateten, Igreja kondena projetu lei ne'e tanba hakotu ema nia vida. Condenamos el abuso en todas sus formas, sexual, psicológico. Ami kondena abuza hotu husi forma oioin hanesan seksuál, psikolójiku no podér. Iha situasaun saida de'it, iha família, iha servisu, iha eskola ka iha estrada no dolozamentu iha igreja. Ho paixaun ne'ebé hanesan ami afirma ida-ne'e, ami mós afirma katak la iha razaun hodi hakotu vida umana, hanesan estabelese ona iha ami-nia Konstituisaun Nasionál. Y dolorosamente lo decimos también en la Iglesia. Prezidente Arjentina anunsia ona katak sei lori projetu lei ba Kongresu hodi legaliza abortu. Inisiativa ne'e hetan apoiu husi sosiedade, maibé hetan mós krítika forte husi grupu relijiozu balu. Dentro de los próximos 10 días presentaré Durante loron 10 nia laran, ha'u sei aprezenta proposta lei hodi prevene isin-rua sedu ho voluntariamente ba legalizasaun abortu iha inísiu isin-rua. En el tiempo inicial del embarazo. Tuir governu Arjentina ne'ebé lidera husi Alberto Fernández hateten, inisiativa ne'e promove husi movimentu feminista ne'ebé iha influénsia boot iha Arjentina, hodi introdús edukasaun seksuál ba joven no halo kampaña hodi prevene isin-rua sedu. Projetu lei atu legaliza abortu to'o semana 14 aprovadu ona husi Kámara, maibé rejeitadu husi Senadu, hafoin kampaña poderozu husi Igreja Katólika Arjentina. Tuir lei Arjentina, só permite feto bele halo abortus bainhira akontese kazu violasaun seksuál, ka bainhira inan iha risku ba saúde. Durante loron 10 nia laran, ha'u sei aprezenta proposta lei hodi prevene isin-rua sedu ho voluntariamente ba legalizasaun abortu iha inísiu isin-rua. Feto rihun resin halo protestu iha España, Peru, Méxiku no Iraque, hodi ezije igualdade jéneru, justisa, hapara violénsia no asasinatu kontra feto. Relasaun ho komemorasaun Loron Internasionál Feto ne'ebé selebra iha loron 8 fulan ne'e, feto rihun ida resin iha España halo demonstrasaun iha kapitál Madrid, hodi ezije igualdade jéneru no proteje feto husi violénsia no asasinatu. Durante protestu ne'e manifestante lori spanduk ne'ebé hakerek ho liafuan maxismu hamate ema barak liu kompara ho koronavírus. Movimentu Direitu Feto iha España mosu hanesan forsa polítika ida dezde mane na'in-lima tama prizaun iha 2016 tanba abuzu seksuál no halo asasinatu ba joven feto ida iha Festivál Touros iha Pamplona. Responde ba deskontentamentu ba lei violénsia seksuál iha España, governu aprova projetu lei ida hodi kualifika jéneru. Protestu hanesan akontese mós iha Peru, iha ne'ebé feto rihun ida resin ezije justisa tanba feto barak mak sai vítima ba violénsia no asasinatu. Durante protestu ne'e manifestante husu ba tribunál atu kondena parseiru ne'ebé halo abuzu no asasinatu ba feto. Tuir relatóriu husi organizasaun direitu feto hateten, iha tinan kotuk kazu asasinatu kontra feto hamutuk 168. Husi kazu ne'e 85% hetan asasinatu bazeia ba jéneru, tanba hetan persegisaun husi parseiru no eis-parseiru. Iha sorin seluk protestu ne'e realiza mós iha Méxiku. Tuir ativista direitu feto hateten, iha Méxiku pelumenus feto na'in 10 mak mate kada loron, tanba laiha lei forte hodi kondena suspeitu krime bazeia ba jéneru. Iha Iraque, ativista feminina rihun ida resin realiza protestu iha Prasa Tahrir, Bagdad, hodi ezije hapara korrupsaun no fortifika igualdade direitu ba feto. Grupu feminina Iraque husu atu inklui mós feto iha vida polítika no iha instituisaun governu no parlamentu. Aleinde ne'e husu mós ba atu loke kampu traballu no garante bem-estar povu nian. Ita kontinua notísia desportiva. PSG avansa ba kuarta finál Liga dos Campeões, hafoin halakon Dortmund 2 a 0. Paris Saint-Germain ka PSG avansa ba faze tuirmai iha Liga dos Campeões ho vitória 2 a 0 ba Borussia Dortmund iha jogu segunda maun kuarta ne'e, maske laiha adeptu iha estádiu hodi testemuña susesu ne'e. Golu rua marka husi Neymar ho Juan Bernat molok intervalu hodi garante vitória agregadu 3-2 ba PSG. Jogu refere disputa sem asiste husi adeptu sira tanba koronavírus ne'ebé infeta ona ema rihun 2.281 no hamate ema 48 iha Fransa. Kampeaun fransés avansa iha kuartu finál ba dahuluk dezde tinan 2016. Husi rezultadu ne'e konsege hakotu rekordasaun moruk iha tinan 2017, wainhira PSG eliminadu ho skor 6 a 5 husi Barcelona, no lakon kontra Manchester United hafoin rekolla vitória 2 a 0 iha Old Trafford. Hafoin vitória, jogadór PSG sai ba iha Stade Parc des Princes hodi selebra hamutuk ho adeptu sira ne'ebé hein sira iha estádiu liur. Maximilian estende nia lideransa iha Paris-Nice. Passer au classement général d'ici quelques heures seulement. C'est parti, parti donc. Siklista Alemaña Maximilian Aziez-Zamenen alarga nia lideransa iha kompetisaun Paris-Nice kuarta semana ne'e, hafoin termina segundu lugár iha korrida kontra-relójiu individuál ne'ebé realiza iha Saint-Amand-Montrond, Fransa. Aziez-Zamenen hateten sei esforsu atu kontinua luta hodi bele sai vensedór eventu Paris-Nice tinan ne'e. You can expect, Ita-boot bele espera luta to'o fin. Ha'u sei luta másimu posivel atu defende de'it kamiza. Ha'u verifika ona subida no hatene saida mak tenke espera, no sei sai difisil. No ha'u hanoin iha oportunidade. Expect and it's gonna be hard, but I think there's a chance. Dinamarka Søren Kragh Andersen husi ekipa Sunweb estabelese marka inisiál iha minutu 18 segundu 51 hodi manán iha korrida kontra-relójiu individuál. Nia okupa iha pozisaun jerál daruak ho segundu 58 iha kotuk Aziez-Zamenen. Kompañeiru ekipa Aziez-Zamenen, Felix Großschartner husi Áustria lidera iha klasifikasaun jerál datoluk segundu 36 iha kotuk Andersen. Etapa Paris-Nice tuirmai hahú ho distánsia kilómetru 227 husi Zermatt ba La Côte-Saint-André. Jesse Royer lidera korrida Iditarod Sled Dog. Jesse Royer husi Estadus Unidus Amérika lidera korrida Iditarod Trail Sled Dog iha loron ba dahaat eventu, wainhira ekipa Mushers sira to'o iha Takotna, Alaska iha tersa loron 10 fulan Marsu ne'e. Hafoin hala'o korrida ho distánsia kilómetru 530, Royer idade 43 ho nia amigu Richard Dial ho Aaron Burmeister husi Fairbanks lidera kamiñada kilómetru 1000.6 liuhusi Alaska Anchorage ba Nome. Korrida iha loron datoluk Sled Dog lidera husi noruezés Thomas Werner. Ida-ne'e mak kronika husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.